Oh nih, di sini ada layar tancap nih ntar malam nih katanya nih itu. Layar tancap nih punya Bang Sam. Wes, apa itu, Bang? Toa ajaib. Toa ajaib, Bang. Wes, mantep, Bang. Lagi ngapain nih, Bang? Lagi siap-siap nih, Bang. Siap-siap, Bang. Iya. Oke, Bang. Rapi-rapi, Bang. Ntar mau muter film berapa ini, Bang? Rencananya tiga film aja udah mantap. Tiga film aja, Bang. Pagi tuh. Oh, dengar-dengar katanya ada dua layar nih, Bang. Iya. Yang satu layar ketua. Layar tua, Bang. Iya, tua. Oke, Bang. 12x6. Wih, gede, Bang, layarnya, Bang. Iya, super gede. Super gede. Alatnya udah datang belum, Bang nih? Belum, lagi tunggu. Lagi di jalan, Bang ya? Wih, itu Bang Sam nih. Bang Sam mau masang layar di sini ntar nih. Tuh, alat-alat udah disiapin nih. Tuh, ada toanya lagi. Gila nih, sekarang pakai toa. Oh, sekarang pakai ini nih, pakai toa nih. Gila nih, suaranya kayak apa ntar nih ya? Tuh, lihat tuh. Nih toanya nih. Tuh yang punya toa tuh. Ntar kita dengerin nih, kuping bisa sampai kayak gimana nih toa nih tuh. Jarang-jarang nih Bang Jack nih ngopi sama bos-bos film tuh. Nih Bang Sam nih, Bang Sam mah, Bang Jack udah kenal nih. Ini Bang siapa tadi nih? Bang Rama, Bang Rama. Bang Rama nih. Tukang film. Pokoknya ntar malam dah. Bang Sano nih tuh. Nih, yang punya Gunung Sindur tuh. Ini bos-bos film semua bro nih. Oh, jarang-jarang Bang Jack nih ngopi nih bareng nih tuh. Begini ya bro. Sampai ini nih bos-bos film masang layar sampai ntar. Oh, ini yang punya tua nih. Sekarang ngopi dulu. Bu, ntar nonton film ya, Bu. Tuh, nonton. Ada dua layar katanya nih. Tuh, tukang dagang udah ada tuh. Nih, ini layar paling gede nih katanya nih. Rajanya pokoknya di Ciseeng udah nggak ada lagi nih. Selain ini layar nih tuh. Tuh, tadi layarnya gede. Tuh, sekarang nih layarnya yang biasa nih, standar nih. Standar warnanya oranye. Tuh, layar baru katanya ini ya. Layar baru nih. Ini ukurannya nggak kayak yang tadi tuh. Tadi luar biasa ukurannya, rajanya layar. Tambang, oh iya Bang. Ini lagi proses nih pemasangan layarnya nih. Oke bro, tungguin nih ntar malam. Kita lihat nih dua film nih sekaligus nih. Yang paling gede sekarang nih kecil amat nih lah layar bang. Bang, layar kecil amat bang. Oh, berapa kali berapa bang? Wah, kecil bang ini ya. Layar baru kecil banget bang. Oh, ini di sini ada dua film nih, ada dua layar, ada dua layar tancap bang ya. Tuh, ntar di sebelah situ ada nih. Belakang ada belakang. Di belakangnya ada lagi. Kamar mandi. Tuh, tukang film pada makan. Bang Jack makan juga nih, lapar. Udah pasang layar malu-maluin. Iya. Belum ada. Ikut makan juga, ah, lapar. Telurnya dua. Sendoknya satu. Dan muridnya diterima hadiah dari korban. Putus. Ya. Tuh, ini yang nonton nih tuh, penontonnya tuh. Dikenalkan saya siapa? Kini-kini orang berharta. Sudah membuat dua sudah terjadi yang tidak. Jangan sampai kepentingan kita terganggu.